Hey guys, aku laku appíng kumríksudung Mixer Denom channel sop. So guys, nolu kadung aipé sé yumanam sé aipé yumokabong émdakom si régam lopé ngo aipé emergency né khobor ko régam lopé boma bela gítungku. Régam jodi video sém last pé kalíng émpéi kinyé, nolu kangamla dutoka édé kinyé. Okolo. Oko asin ki, ílíng asin ki gela, sobo asin gela, aíké babu dém tamsulada. Édémpiné doying ko régam nopé ngo sém lusar bipon namédu. Gotike régam nolu last pé méi mésong mapé kalík poto. Lakhimpur Ronganodi Dhargang dolung kodokké Lakshminandan Mili ké ao, Jiten Mili bí, Lakshminandan Mili mé dhamke tomna kinladung. Gíné 23 tarik November do, régam nolu kinma mélo lubidung. Lakhimpur Ronganodi Dhargang ko dholu dokké Lakshminandan Mili ké ao, Jiten Mili bí, Lakshminandan Mili mé dhamke tomna kinladung. Édíkko médír pénam agom pidung, édíkko airupé mépénam agom pidung. Régam nolui méngkíto ngoluk Mising régam sé kapila démpé idung. Silo yang yampo yang kapila ngolukké aimané khetro do gayadung. Aimané kídídé upor pé gíyadung. Ainé kídídé ledu ledu pé gídung. Kapila nolui régam na lukutok. Aíké babu dém, aíké babu dém damsuladang. Sunam dém jodi nolu kapé médoji comment bo nolu atgela jonai nangka. Airupé médír pénam agom pidung ngoluk Mising somaj sokké, ngoluk Mising régam sokké. Gotike ngo bojeko lugemang, régam dopé imane ngo onurod korisu. Ngoluk asin Mising régam sokké TMPK, MMK, songothon émnam ko ngoluk asin kadu péra. Aíké babu dém, damsuné takamém, kapé mopé lagidon nolu, punishment ko kiba eta ain ko nolu nalen palaim na ngo médak. Ro yampo édémípé bíkkíng gémpé kail suna ro yampo sin édémípé aglé sala babu dém damye, odém geba, odém damye. Édémípé dammílo ngoluk Mising somaj ba ngoluk régam sé kapin émna ngo médak. Édém pimílo ngolukké ami opíné ngolukké régamém ngoluk opín sém yirka émna ngo médak. Gotike ngo bojérungko kinna agomém lumang. Airupé médír pénam agom pidung. Lakhimpur Ronganodi Duhargaon rok dolu rokké 23 tarik November rolo Lakshminandan Mili ké ao Jiten Mili bí babu dém damtomdak damla. Bí apin konola nokkodo gadagai, nokkodo apin kodungane? Apin korara ngo luto, ngo apin de sutara. Luto ngo apin akota. Pengen akota. Odokké lena mula akota. Lonna to suka. Odok tole tin dura omore gare. Omore gare ana solen bang besi ami hukuma. Odokké ami hukuma na bululen homkangku. Odokké ali odok apa yang mutu odok. Mo hukum da arai dapat odok. Odok bujata yan da to kamu kursan kan. Ide lenna to. Odok mo jajar jaya to nam. Nok babatta nai? Nok noluk kumru koru ana? Odo, odo emang ngokor ana pe apin ko odo. Udah si. Udah de. Te moi ba jeng ku luna lupai na. Mane, luna tatkimai, kangkidimang, luna lupa lumolo sini malo sin kangkimang. Dibrugarh Hospital pé si gíbokam na, émna sin kala kapila tomamdak, émkonama, silo to 25 tarik, silo longoso gango botungku postmortem mogela, tani ire turtoma. Édém kapin asin ki soba asin gela okko ílíng asin gagela kapin asin ki aíké babu dém damla damke sulara. Gotike régam imom ngo médung ngomyang aru batta batta yana ba ngomyang ame yana kadupé. Séko bai rakom ro yampopé. Boseko aglíngém sarak gom o babu dém dampet damyok émna ngo médak, ngok asin so médak, o babu dé angurupé ngoluk Isorém pénam dé kamang runé pénam nam dé. Ngoluk o babu dé runé péné, bígíng babu, bígíng ngoluk runé péné. No, akke kinnungai pé, o babu kamané dé dikko asinang kira babu émna gogang ko mat ko pangku madung, gomuk ko tat, o émna gomuk ko tat pangku mang. Édém o, anabu kamané dé pak kinsurak, odok anabu kanagri kapai dé sungo kinmang, émdakom sin, ro yampo bo séko boi rakgom, aglíngém sarakgom, babu dé babu ebong, babu dém atílo sin aglíng sarakgom, bojin ko aglíng sarakgom, dampala imam nang médak, odok ngoluk Mising somaj sokké, ngoluk Mising régam sokké, mangga sunam ami TMPK, MMK, TMMPK. Babu dém, aík babu dém, damsuné tani kídar dém, opém, kapip lagidon, nolu dém, bibesona namíla iyépé émna ngo médak. Odok sémmo lugela ngo médung, odok ngok video sém nolu kapop kamílo nolu comment ko binangka, odok like, comment, share bim ségusi mitpan odok lodusém régam lopé video ngom ngo lengkan tínam légapé nolu ayangko bitéka émna ngo médak. Sémmong lugela ngo sémké video sém.